Happy birthday ma. Hinaut nga daghan pa kay birthday nga maabot sa imong kinabuhi. Nga magkita-kita patatanan hasta sa imong mga apo o mahimo pang mga apo sa akong mga anak. Salamat sa pagpakamaayo nimong inahan o hinaut nga pirmi mo mag sinabtanan ni Papa. O akong wish sa imong birthday ma. Di na unta mo pirmi mag-away ni Papa. O di rin na unta mo sige kahubog kahinay na yung mga lawas. Undang na mag-inom ako na lang. Happy birthday ma, we love you and we miss you. Bye. Happy birthday sa pinakamaganda namin Lola. Wish lang po namin ay good health po sa inyo ni Lolo. Ingat po kayo palagi dyan. Naway magkita-kita tayo ulit soon. Miss na miss na po namin kayo. Love you Lola. Love you. Hi Lola, happy birthday. Enjoy ka sa birthday mo. Hope to see you soon, Lola. Ingat ka palagi. And EJ, happy birthday din. And Mommy, belated happy birthday. I love you all and I miss you all guys. Shot. Oy! Ging, happy birthday. Pasensya kay na wala ko diha nakadto. Nako diri sa Tagaytay ka trabaho. Lisod man gud kayo. Happy birthday. Pasensya ko nga wala ko kadto diha. Kay And we say happy birthday to you. Reach your achievement. The keys on your hand and you can open a world. Happy birthday to you. And be better person. There is a glass and we celebrate your day. We say happy birthday to you. Reach your achievement. The keys on your hand and you can open a world.